Espíritu Santo de Dios, envía tu gloria y majestad. Rosario para la misión de unidad y multiplicación en Maranatá. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro. Ven, Creador Espíritu, y nuestras almas visita, pues tú las creaste, llénalas de tu gracia. Tú eres el abogado donde Dios viva fuente, fuego y amor ardiente y espiritual unción. Fuente de 7 dones, manos de Dios abierta, del Padre rica oferta, hálito inspirador. Infúndenos tu lumbre y con tu viva llama el corazón inflama, danos fuerza y vigor. Aleja al enemigo, danos paz y victoria, guíanos a la gloria, divino defensor. Sepamos por ti del Padre y conozcamos al Hijo, y a ti, Espíritu de ambos, creamos en todo tiempo. Gloria a Dios Padre y al Hijo, que resucitó de entre los muertos, y al Paráclito por los siglos de los siglos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia, y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús. Con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros, hombres y mujeres, orantes y misioneros,
que entrenados en el sacrificio con Jesús, llegamos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús. Convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús. Convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús. Convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús. Convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús. Convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, Ten piedad de nosotros. Jesús, Sánanos. Jesús, Sálvanos. Jesús, Libéranos. Jesús, Únenos. Jesús, Multiplícanos. Jesús, Danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad,
del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio, del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros, hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera y a todo y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos.
Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros que, entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor, para gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Si Jesús libera a todos y a cada uno de Maranatá, Maranatá será verdaderamente libre. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús,
danos conciencia, y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Jesús, ten piedad de nosotros. Jesús, sánanos. Jesús, sálvanos. Jesús, libéranos. Jesús, únenos. Jesús, multiplícanos. Jesús, danos conciencia. Y Jesús, convéncenos de la verdad, del juicio y del pecado. Amén. Unidos al Espíritu y a la Iglesia, del cielo, del purgatorio y de la tierra, decimos: ven, Señor Jesús, con el poder de Pentecostés, y haz de nosotros hombres y mujeres orantes y misioneros, que entrenados en el sacrificio con Jesús, lleguemos a vivir en Cristo en continuo ejercicio de amor para la gloria de Dios y salvación integral de los seres humanos. Amén. Dios te salve, Reina y Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve. A ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clementísima, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Decimos la oración a la Virgen de la Ternura. Te pedimos, Padre Santo, en el nombre del Señor Jesús, que nos envíes tu Santo Espíritu para transformarnos en la humanidad nueva al servicio del amor divino, a ejemplo de nuestra Madre de la Ternura. Ella nos enseña a meditar la palabra salvadora, dando respuesta contemplativa y comprometida al Dios de vida y a las necesidades de los hombres, celebrando y adorando la Eucaristía, fuente y culmen de la vida cristiana. Con María nos solidarizamos con la comunidad humana, creando una fraternidad universal que descubra el reino ya presente en nuestros corazones y en la historia en virtud del Espíritu. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén.
Ven, Señor Jesús, y haznos santos. Virgen de la ternura, ruega por nosotros. Santos y ángeles de Dios, rueguen por nosotros. Ven, Espíritu Santo, y envía desde el cielo un rayo de tu luz. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Espíritu Santo,